Канмалли кунсенче шурӑ Шупашкар тӗлӗнмелле капӑрланчӗ. Юмах тӗнчинчи чӗрчунсем, Хӗл Мучисемпе Юрпикесем тӗп хуламӑра килсе ҫитрӗҫ, Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнине систерчӗҫ. Сенашествие 2015 парад Шупашкарӑн тӗп урамӗпе иртрӗ. 15 000 ҫын ҫапла майпа пӗр-пӗрне ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Сенашествие 2015 парада Хӗл Мучисемпе Юрпикесем, юмах тӗнчинчи асамҫӑсемпе вӑрманти чӗрчунсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввине те аса илчӗҫ вӗсем. Пысӑк уяв тӗлне хулара пурӑнакансем хӑйсене кӑна мар, тимӗр урхамахӗсем те илем кӳчӗҫ. Автомашинӑсене шӑрчӑк, кӑмака, тур лаша евӗр тунӑ. Чи илемлӗ тимӗр урхамах 500 литр бензин выляса илчӗ. Хула ҫыннисем принцессӑн каретти ҫинче ярӑнма пултарчӗҫ. Юмах тӗнчинчи чӗрчунсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Пысӑк уяв Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра вӗҫленчӗ. Кунта «Здравствуй, песня» ансамбль хӑйӗн юрри-кӗввипе савӑнтарчӗ. Не считал за счастье, что со мною рядом ты. Чи хастаррисене вара парнепе савӑнтарчӗҫ. Кунта чи капӑр тумтир, чи капӑр ҫемье, чи капӑр автомашина номинацисене палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Расиль Мухаметов.